Tata kunjani? Siphilile mhlekazi wami kunjani kuwe? Kuhla Khondo. Yes. Iqumbu podcast le kuyo ne? Yeah. So purpose iqumbu podcast is to make Qumbu well known around the country, yabo, all around the country, and also apha ephondweni lethu as Eastern Cape. Yes. Uqumbu simazi mose saziwa ngento ezirongo, zodwa the negative side. So now thina simbuyisela to the positive side. Yes. That even if Uqumbu is this community elabelishwa ngolo hlobo but has got potential. Now sivile ba ungumbhali wencwadi. Yes. Khasithathe usibeke ngokubhala kwakho incwadi. Ewe tata ndingumbhali wencwadi. Ngakumbi ke ndibhala incwadi zesiXhosa. Okay. Zininzi ke izinto ezindikhuthaza into yoba nduluthanda ulwimi. Okay. Okokuqala nje ndiyalufundisa kwasesikolweni njengoba ndingutitshala. Yes, benza ubuza ba why ulithanda ulwimi? Ndiyalufundisa kwasesikolweni. Bekusolo kuba khona bendifundisa eQumbu Village. Okay. Iminyaka eyi-17. Okay. Kuba khona xa sifaka abantwana kwi-streams. Okay. Ufumanisa ukuthi apha esiXhoseni siyathanda ukuhleleleka okanye si-undermine leli cala le-maths ne-commerce. Okay. Dabona into yoba eyona ndlela ilula yokupromote ulwimi kukuba ndiqine apha ekulufundiseni. Ndi-inspire ke kukuluthanda. Hayi ndiyalithanda ulwimi. Ndimezashe ngesiXhosa kwasecollege. Okay. Yes. Nifunde ezikolejini kanene nanifundanga kwezi universities of technology? No, sifunde ezikolejini Okay. thina. So bendimezasha ngesiXhosa. ngenzulu lento ezendalo, i-geography plus isiXhosa. So that is humanities now. Yes. So take me through ufundele ukubhala kwasecollege. Ndifuna singayishile ndawo yecollege kwangosisekuyo. So ufundele ukubhala okanye ubuvele ufundele utitsha? Ndifundele ukutitsha. Okay. Kodwa ndabe ndinale ngulo ke ngoku yokubhala imali ndivelela. Okay. Kufuneka uba make ndiyeke yonke into xa kukhona loo nto funeka ndiyiqhawulile. Funeka ndiyiqhawulile ngosiba. Kufuneka ndiyikhawulise kama funeka ndibe nothukhwayo ndiyikhawulise ngoku ndiyibhale ngoku. Ithi bicime ndiyeke ke ngokubhala. So how do you balance umsebenzi wokutitsha nokubhala xa usithi ukubhala kuyadimanda? Because xa usithi ingulo definitely kuyadimanda. Now xa usithi ke ngoku kufuneka uyiqhawulise masithi ngapha uye eklasini ne phume eklasini, you have to do other things. Xa uphume eklasini ufuna ukukorekisha amanye amaphepha wezinye ii-classes. So ifike le ngulo within lo period, how do you balance it ke ngoku? Kufuneka uyihlasele ngoko nangoko. You suspend yonke into. Kufuneka uhlasele le nto ngoku ngoba izomka. Mhlawumbi i-30 minutes le idimandwa kokubhala kwam. Then emveni ngoko ihle le nto. Ndiphinde ndiqhubeleke ndibe normal ndibe right ndiyibhale. We're still going deep into this thing because I think le xa uthetha kanti uba okubhala into yokuhlaselayo sisigulo esithile, I think we go to in terms of ifamily, we go to how to balance wena as utishala umbhali in the middle and also as a family man, but not now. For now ndirhalela sitatshe into ethi njengoba ubhala nje ngohlobo ubhala ngalo, ubhala based on what is happening currently okanye ubhala kwi-past experiences okanye kwizinto ezisaza kwehla? Ndingathi both. Okay. Ndiyabhala kwi-experiences ezidlulileyo. Ndiyaphinda futhi ndiyazibona izinto ezizakwehla. Ndakwenza ukuthi uba bepha iBhayibhileni ndingumprofeti. Ndifuna uyakulona uba uyaprofeta. So ndiyakwazi uyikhondema into ndisayibona uba le izoyophuma phaa ndiyikhondeme. Okay. Ngosiba. Uyibhale ngosiba. Ndiyikhondema ngosiba mhlawumbi ingekenzeki. Okay. Mhlawumbi seyenzekile ndiyikorekishe. Uyonqena usibhale iBhayibhile mhlawumbi because ngathi uzayibhala iBhayibhile. I think uzayibhala because I believe iBhayibhile zi-past experiences ezenzekayo. Zizinto eziseza kwenzeka nangoku ezinye zakhona. Zizinto ezenzekayo currently as well. So u-based kanjalo incwadi zakho ne? Zingaphi incwadi zakho? Incwadi endizibhalileyo so far ziyi-4. Then ke sihlangane sibe bathathu ke kwincwadi yokugqibela. Okay. Esiyibhale
incwadi yemibongo. Okay. Uyayibhala nemibongo. Ndiyayibhala So imibongo. ubhala imibongo, Ndibhala idrama. idrama, okay. Ndibhala traditional literature, uncwadi Okay. lwemveli. Yes. Ndiphinde ndibhale inovel. Yes. Inovel, I think inovel, yes. Njengalena inovel. I think I'm happy xa sifumana incwadi that are coming from our very own people. Because sasiqhela ufumana incwadi zoncumisa vaphi, you understand? Yes. Those people. So xa sifumana incwadi zenu, I think si happy. Now, umuntu othi ke ngoku ndinomdla manje wofunda le ncwadi lo tata okanye izincwadi zalo tata. Uyifumana njani? Zi-available kwi-bookshops, zi-available kwi-stores ezithengisa incwadi okanye zi-available as libraries only? Ziyafumaneka kuzo zonke ezindawo uzibizayo e-library. Yes. Ziyafumaneka u-libraries uxhasa kakhulu. Okay. Jebe kuye kube khona laa nto ye-book selection phaa koMeyi. Iincwadi zam almost nguNdiyazisola, iWumzontsundu, Amangcoya Amanye, Liwe Kude. Zoyi-4 ezi ziyafumaneka e-library. Iphinde futhi kube khona abantu bazi-distributors zeencwadi. Yes. Bayazidistributa to e-bookshops. So iphinde kube khona le link ke ngoku ithi amangcoyamanye.co.za. Okay. Ubufuna ulandelela ufuna i-order incwadi ziyafumaneka online. Yes. Now, omnye umuntu phaa emakhaya like abantu baqumbu, singabantu baqumbu thina singamampondomisa ndithi. Yes. So uzawuthi ke ngoku ndirhala ukwazi manje lombhali bangowakho abani, ungubani yena, ne? Kasithathe from imvelaphi yakho up to where you are namhlanje. Mna ndinguPhumzile Notununu. Okay. Ndilingcoya ngokwesiduko, ndingubhala kaDududu. Okay. Originally ndingwakugandana eNgwemnyama. Okay. Apho ndizalwa khona, ndizalwa ngutata uNgangaye Notununu nomama uMiriam Notununu abangazange basibone bona isikolo kodwa bakwazi into bavelise umuntu ofana nam. Ndisonqena ndinjalo isikolo bandiphusa ndawufika. Wawusonqena isikolo kakhulu. but nje over because ngoku I mean xa usonqena isikolo kanti wawubaleka nale career inje uthini ke ngoku xa ujonga back ezini like usonqena isikolo ngawukhula now kanti unesakhono esingaka esusifihlileko kwakonqena kwakho isikolo uthini xa ujonga back? What can you say kubantwana abanqena isikolo ngoku? Hayi ndingathi mabangcambaze baye Because banintsi abantwana bonqena isikolo. Nento eyayisenqinisa kakhulu kwisikolo ngela xesha lethu yile nto yokuhlamba every day. Le kufuneka uvuke uhlambe, le yokubethwa uma andiyenzanga i-homework. Sometimes bendike ndizifihle nezo ncwadi umama akafundanga akazubona noba sizikhangela kunye zizophinda zibone kwandim ungayi ndiphethe ndingayanga ngoba sizikhangela imini yonke. Hayi buza izizwe hayi ayizizwe ngelo xesha zizo. Akaziboni uba zizo. Akazibona uyazibona zincwadi ngubhaka but akazi uba zezincwadi endizifunayo. So ndizama uthi hlangothi lo mntana uyawatsiba amanzi ndingafuni nowaqonda ke namanzi. Namanzi ne? Hayi. So ilo environment nje endisuka kuyo. All right. And then ke ngoku it became uba ufunda isikolo. So ufunde kwalapha kuQumbu. Ndifunde kugandana amabanga phansi. Pha lento ibhalayo inqale pha ngo1979. Ndansenza uStandard 4. 1979 senza uStandard 4. Okay. That is noba grade 6 ngoku le minyaka. Grade 6 ngoku. Yes. Ndandisuka eDiphini. Okay. Kwacaba ndifike ekhaya ufuna ndikhaleze ndibhale. Yayi short story. Yaphinde yaphelela lapho noma ndabhala only 2 pages. Andisakwa nokhumbulela ba lalisithine lo ba. But la nto yayimane ndifikela noba ndiyoqokelela. Kufuneka ndibonge noba intonga le ndiyiphetheyo. Ingase ndenze something noba ingubo kufuneka noba inkomo kufuneka ndiyibongile. So le nto yobhala ngathi yintwaso. Intwaso ngoba xa ifikile ingase ndenze something. So ilombe sisiphiwo nje. Sisiphiwo ozalwa naso. Hayi endizalwa naso. Ngoba kaloku nama ndisicontrol ngokwami. Hayi andisicontrol. So incwadi uyayigulela.
hayi ndiyayigulela u-researcher nje into additional Okay. kona ibali lona liyazicreatela nje createkela nje apha enhloko Before sidlule kule ndawo research kanye I'm looking at your age and experiences ogqiba uzithetha ngoku that ungo-79 kuya ko-78 ukwehla ezantsi, I understand. Now it ke ngolento, how do you deal with le nhlobo yo-researcher ngokuseyikhona technologically? Ayo challenge into osebenzisa laptop, your iPads, your phones, cell phones and all the stuff. I-internet nje. I-internet intsha but hayi andifuna uphosisa andikho mde apha kuyo. Okay. But ke ndiye ndisebenzise ke abantwana bam bafuneke ndikhangele into ethile kuba ndifundisa into ekuthiwa nguGoogle ndigugulishe ke ngoku yinto entsha ke leyo kanti uqala befuneke ndiye e-library ndiyohlala e-library ndiyikhangele le nto endiyifunayo but ngoku uGoogle uyakwazi undiphathela information ngokulula. Yes. And now tell me, ungumbhali, ungutishala buChilomosa. Yes. Now you are a father as well. Yes. You are a husband. Yes. A brother. Yes. A grandfather as well. Yes. Now how do you balance ke ngoku nale ngulo yakho yokubhala? Zonke izinto zinid i-attention yakho zonke. So into eyenzekayo nonkosikazi oyiqondayo ingulo yami. Bengisiya apho kanye kuloo ndawo. Bengisiya straight kule ndawo ethi unkosikazi yena, how does she deal with this? Uyayiqonda kakuhle ingulo yami. Okay. Xa kufuneke ndingene e-ofisini yami epha endlini uyandazi uba afunekanga ndiphazanyisiwe. Okay. Xa kufuneke ndihoye ezinye izinto uyalazi lo xesha kodwa eli longena lixesha elifutshane kakhulu ngoba funeka ndithe qhwi into elongena e-ofisini lincinane kakhulu and funeka ndithi qhwi laa nto at the same time ndidimanda nayicawe kwelinye icala. Nazo zonke ezo zinto ndiyakwazi uzibhalansisa. Zonke izinto zifuna wena. Zonke izinto zifuna mna ndingumntu oxakekileyo kweli cala ndinguprincipal wesikolo kufuneke ndiphinde ndawuhoya nomsebenzi wesikolo. Ndingumntu nje okwazi uyiseta i-schedule yami so that kungabikho umuntu okhalazayo. How do you manage ke ngoku izinto zokuhlala because ngathi ngumuntu obusy? And how do you manage izinto zokuhlala, those community things ezithi kukhona umcimbi endaweni ethile uyafuneka ube khona and ngapha you've got this, uhamba nencwadi in case ufikelwe ingulo yakho yobhala usepha kula mcimbi, okanye you just record back of your mind uyigcine then uzofika uyibhala xa ufika endlini? Kunjalo msasazi wami ndiyarekhoda in my mind. Okay. Kufuneke xa ndifika endlini ndifike ndingalibazisi ndifike ndiyibhale ndisayikhumbula ise-fresh ndenza loo nto. Awuhambi nencwadi? Andihambi ndiba nefowuni uba yinto enomdla I have to take ile nto ii-photos ndirekhode then xa sendifika endlini ndiyakwazi uphinde ke ngoku ndibuyele kulaa information. Yes. And now looking at the generation that we're having now, mandithi i-generation from 2000 until now 2025, do you think iyaphila into yobhala apha kule generation okanye ingaze iphile after nina? No, siyenza iphile kwangoku singekagqithi kulo mhlaba. Okay. Siyenza iphile ngoluhlobo ba nje mandisitsho nje ndingutishala apha ku-term 3 siba nee-projects nje babe sifundisa u-term 1 term 2 term 3 siba nee-projects apho abantwana ke ngoku kufuneke be-researche ngokwabo then kule nto ye-creative writing. Okay. So both in Xhosa and in English kuba khona ezo project ezinjalo efuneke sizimakishile simqhube ngolohlobo kumntwana then uba siyaboma ikhona into ebhaqekayo kwelibali uresearche ngokwaneleyo mhlambi ingayinovel le okanye ibe yi-short story siyakwazi uyidevelopa loo nto through ii-groups zababhali. Lo mntwana simfake ke ngoku kwezi groups zababhali amentorishwe phaya kukhona ababhali
abatsha, that is i-youth writers, kube khona abadala, kukhona abantu abazamayo ubamentorisha ababatsha, bakhona nabamentorisha abantu abadala. So uphethe encedakala lo mntana. Sometimes iba ngamabala achukumisayo, ufumanisa ukuthi ubhalile but ubhala ngo-reality lo mntana. Kufuneka siyilandelele laa nto, sitshekishe into yoba uzawuncedakala phi, ngamanye amaxesha se-involve ke kungene nolontlalontle because ayilobali nje eli, yi-reality. Ubalisi mhlawumbi ngu-child-head at home lwasuka kuye lo mntana, mhlawumbi nguye omdala kokwabo, ayibalise through writing ibali lakhe lasekhaya, then silandelele from there abe uyancedakala. So i-writing is too deep. So meaning xa engakwazi uthetha kuni nibafumana kanye kule term yoba xa engakwazi uthetha kuni makathethe nencwadi, athethe nencwadi, then ke ngoku that's when you get the conversation ke ngoku yakhe nalaa ncwadi convey message. Yes, and xa ulimakishe labali uyakwazi uliva uba eli hayi uphala zimbilini yakhe lo mna, hayi lobali nje, ayo-composition, ayisosincoko nje, udlulisa inhlungu yakhe. I get touched because most of them they are abused emakhaya. Yes. But ke ngoku abakwazi ukutsho kuni because they spend much time nani. Yes. Ningotitshala. Masibeke icaleni nje uba ngumbhali. But ke ngoku they spend much time nani but baphinde kwanina banganithembi. Now le ndaba yobhala ke ngoku it gets there uba batrusta incwadi nepen. Yes. Kulapho kanye ke azi-expressa eyedwa, athethe le nto imdlayo eyedwa. Then xa seyisiza kuwe wena ungutishala sengathi ngoku ngu-second person, uyiphalaza ku-second person. And ikhangatsho into yoba udliwa yintoni, but ibali lithi ikhona le nto imkhathazileyo. All right. One of these books seyikhona esezikolweni kwezi ncwadi zakho ziyi-4. Uba singaqala kule undiyazisola, nanku yi-drama book yapapashwa nguMastumila ngo-2007. Ifundwa kwa-grade 8 elento Western Cape Province. Kwa-grade 8 this one. Yincwadi yedrama, iyandinika nayo imali ngamaxesha ayo. Iphinde ibe yilena incwadi le ingasentla amangcoya amanye, i-traditional literature le yathengwa kakhulu ngu-libraries. It's more about i-family tree yapha ekhaya, but ngendlela ebhalwe ngayo ichaphazela yonke i-history yamampondo njengoba ndilimpondo. Yes. Ziphinde ndigqithele ke ngoku kule ithi iwumzontsundu. Apha kwakukhona ukungafundiseki kakuhle ngalo mthetho umtsha owawupasiswe ngo-2006 ngoDisemba, loba abantu abasinisinye bangatshata. So mna ndathatha ke ngoku umgaqo seko lowa, ndafunda le clause, ndazama ufundisa ngale clause yoba abantu abasinisinye banakho ukutshatana. Njengoba kukhona indawo ezingo-no-go area when it comes to imitshato yabantu abasinisinye. So ndanzama ufundisa nje into yoba kube khona ukunyamezelana kule nto ye-same sex couples. Yes. Then ndibuye ke ngondize kule ndiphetheyo. Incwadi yesine le, incwadi eyi-novel. Iyafundisa kakhulu ngoba ibhalela ukufundisa ngobuzaza bobuchipha nobuchivela, nokubaleka uxanduva. So sinomlinganiso apha ongunobuhle owalahla usapho lwakhe, abantwana bakhe baphetha betshatana, abantwana ngokungazi. Ngoku ndi-challenge ke ngoku into yoba singabantu abadala masithathe uxanduva ngabantwana esibaphiwe nguThixo. Le ncwadi ke kunkqenkqeza imali njengoba ndithetha, ifundwe usu le ncwadi. Yincwadi eyabelwe into yoba ifundwe
ngabantwana euniversity i-researchwe kakhulu. I-sources endizisebenzise kule ncwadi ziyi-16 ndizibhale lapha ekugqibeleni. Incwadi enomdla kakhulu incwadi ethi liwe kude ligqabi lomthi ke eli njengoba kukhona isaci esithi igqabi aliwi kude nomthi walo but eli liwe kude ngoba lo uchivele kakhulu. Inkosi. Okay. So you're based on lampendulo yamithi based on what is happening. Yes. And what will happen and what has happened. Yes. Okay. Now ukhona umntana pha ebantwana bakho that you've groomed ukubana abe nguwe. It's more like ilifa. Yes, ndinayo umntana obhala une studio. Njengoba sise studio nje. Unayo yonke le material ngoba ndabona into oba elakhe ikhondo lilapha kum. So usebenza eDurban, usebenza lo msebenzi kanye niwenzayo. Zonke izinto ninazo apha. Usebenza ngazo le Durban. Uyabhala naye. Yeah. So zange ufune uba njengoba wena waba itishala abantu labakho babalandela ukhondo ngathi ngamadada ubona amadada lilandele emveni kwelinye. Zange ufune kanjalo. Wabayeka baziphilela lento baziphilela bazikhethele ilento amakhono abafuna walandela. Exactly. Yes. All right. So ngoku apha kuqumbo masithi ngoku because we've got so many followers apha kuqumbo zethu that will say sikhala lencwadi one of the books zakhe siyifumane siyithenga phi sifuna ukuyithenga siyithenga phi. Okokuqala nje le ithi amangcoya amanye uyakwazi uyigooglisha uyifumane i-free online books. Online book. Yeah, uyifumana free le. Then lena uyakwazi ukuyithenga kule link ubuphanje nje le link ithi amangcoya amanye zonke ziyathengiswa online nale ithi ndiyazisola noliwe kude. So uba ngabe ufumana inkinga ke ekuthengeni you simple call ndiyayi-order ndikuthumelele lo ncwadi kodwa ke online iyafumaneka. Now uthi omunye umuntu ke ngoku I'm not good kwinto zawo zokugooglisha za online ndihlala ufowuna. What is the business line angayifowunela? I-business line yam ngu-073 9178 631 Phumzile noTununu. And then on Facebook kukhona abantu abahlala ufumanisa clips on Facebook ezanto ezincinci bathi sithi vadla ngencwadi yakho kayi1 uphinde uthi vadla kancinci kancinci. I understand. On Facebook, can we get you on Facebook? Andazi ke ngandicheckse kulo mntana amba angandifaka na ku Facebook. Yes, I think that's another one because abantu ngose sibe busy ngabo Facebook, no Twitter, no Instagram kwakunye no TikTok. Yes. Do you get me? So go easy uqhagamshelana nani kwezo platforms other than uqhagamshelana nani ko WhatsApp because the numbers they are private, you understand? Yes. So I think so ku TikTok, do we see you on TikTok? Tisana ungeniswa kule veki pheleyo TikTok ngumntwana. Wenzani ku TikTok? Hayi ndandimaketha nje ile ncwadi ethi liwe kude. Okay. Yakhona ke indlela ndingenisa ngayo kodwa I have to learn into ba wenziwa kanjani uTikTok. Now our request is this as Uqumbu podcast guys, we requesting ukubana as Uqumbu podcast utata makasifundele lencwadi ku TikTok. Akazosifundela the whole book at the same time. No, namhlanje wasithi khalakaka 5 minutes. You understand? Yes. Sifundele nje 5 minutes usiyeke sisahalela. Then ngomso uphinde uthi khalaka uyaqhubekeka. Khona that show that was playing on radio, I think kumhlobone or something. Yes. Ethi ufundo lencwadi. Yes. Do that please. Siya request. Alright. Kasifundele incwadi on TikTok. Up to the end. You understand? Right. So I think in that way it's going to be easy for us to get it, to have umdla more and more. You understand? Umzekelo kule nyanga mayibele yoqala kwesibini beyesibini njalo njalo. Okay. In that way ke ngoku uzawubona ke ngoku ne comment section leyana nabantu who are ordering on TikTok
giving their numbers, then you call them, you courier ezincwadi to them. Yes. Do you get me? Yes. Yes. So that's a line of business as well. And also guys, i-request yami ibile yokubana sicela apha kuqumbu abe ne-stall sakhe. Then kulapho sizawudibana naye sometimes ekhona enexesha esiphumile esikolweni abe pha kwi-stall sakhe, then you can have i-autograph as well, because ayidingi i-autograph ezincwadini zenu. Okay. Sifuna ubhale usayinelwa nini that le ncwadi andiyibanga rather ndayithenga from the- kuwe. yes, yeah. Then asi-autografele, we take pictures naye, that's it, because in the near future uzaba ngomnye wababhali esizoba ne-history ngaye apha kuqumbu. Who knows, mhlawumbi the next coming generation will be writing ngawe. Do you get me? Yes. Ubhalwa ngawe. Now people, they will want to know ba ngubani lo, umuntu onjani. Asizumkonela ukubona izincwadi, no, sifuna ukubona like physically, on a physical manner, ne? Yes. All right. Now tell me ke ngoku uthini xa ukhuthaza lo mntana tatam unesisakhono usezilalini but akazazi uzosifeza kanjani? Hayi, into endinoyithetha nje kukuthi makangazifihli umntana. Okay. Uba ngumntwana wesikolo ofundayo, makakhuthale ukuhamba ezinto ze-competitions. Bane-competitions ke Yes, yes. ze-spelling bee, Yes. libraries njengangoku phaya kuTsolebele Zingcuka library. Nge-first nange-second umama ugcina amasiko Mhlophe uzobe phaya nge-first nange-second uyokwenza izinto ze-storytelling na onke lawo mabala aqhela ukwenza eTV uzobe phaya. So ndizama ukuthi ezo program ezinjalo i-Department of Education enazo iyabaveza abantwana futhi engowasemakhaya kungacingeleka nganto ukuhamba ezi-competitions khaleze simbone ke thina apha ezilalini into ba lona umntana unesakhono sikwazi uba xa kuthiwa khona ezi-competition si-organize i-transport ahamba ye kwi-competition e-library. Befuna ukubuza in that way kanye uba tell me abantwana banezakhono but they're coming from the very disadvantaged families, nincedisa njani ningu-department? Hayi, bayavela. Okay. Bayavela. Uyabona o-spelling bee nezi projects neze-maths zonke nje almost ne-EMS zonke i-subjects iba khona ezi-competition iwesa apha kuSeptember. So kulapho ke nje babe siqhuba nayo ku-term 1 no-term 2 apha funeka evelile straight ku-term 3 into ba ubheka kweliphi icala. Alright. Yes. Amazokugqibela nje. Yes. Amazokugqibela inkuthazo nje apha kuqumbu, and what can you say kubantu around jikelele abakusupportayo apha kuqumbu? Kokubulela kuno kokuqala nje mna bendingazi noba kukhona i-studio esilapha bendisazi ese-radio. Thina sibulela kuwe kuqala because besingazi noba thina kaloku sifihle into enje phantsi komgquba. Yes. You understand? Ndibulele ke nakuluntu kuqumbu at large, luluntu olumsupportayo umuntu ngakumbi kwelicala lidibene nebusiness. Ndinethemba loba ke nam nokwenza ngolo hlobo nindixhase ngoba ndiyazigulela mna. Okay. Ingulo le ndikuyo ingase igqithele nakwabanye abantu. Guys, le ncwadi izawufumaneka kum. Utata ethande ngathanda uzondideliverishela ezi copies. I think uzondideliverishela around about 20 first copies, they 20. Izofumaneka kum guys. Anyone, you know how to get me. Niyayazi bani nifumana phi kuqumbu. I'm always in town. Ndilapha etown endleleni kuqumbu. This book will be available kum. Uzosinika utata, then that's when ke ngoku guys nizoyifumana ngakhona. Funeka sinikile siyithengise le ncwadi. It has to be sold. Yes. All right. Tata masibulela man. Ndiyabulela tata. Ndiyabulela kakhulu na. Bulela ngelithuba. All right. Enkosi kakhulu. Ilanga lami my day, ilanga lami. This is my day, ilanga lami. Man, I really made it, yeah, and I hope to make it there. Ilanga lami my day, ilanga lami. This is my day, ilanga lami. Man, I really made it, yeah, and I hope to make it there.